हास्तेनि खा गोनां लुकुरकनो जों तिनि आमति काisa mangpli phunuknan bagui norokni bwskango amti kaisa mangpli tui phaika khoroksa tiprajuk bukhuk bini chikonsa sajukno tuiui sai tongbo sai kwrwi hai sai hikno jingjalo khiklaiui bwsajuk bihikno jai khayakhai tonmani kaisa mangpli kasai phaika chini mangpli o जों तिनि आमतिनो काisa nongno mangpli phunuknan thangui tongo o mangpli nugui norokni khama saglak mawa naglak phiaba bini kharuai mani kokno simi ma khnanai norokno sanani ungthu mangpli naiui bini tamo majra tongna sungsaro bothoma hingke amti se Mongia Gami RD Block ni bisingo klainai Dokhin Maharanipurni Olindro Marakni Sajuk Mukti Debormano Kok Surui Kai Rohormani Mongia Gami Tilok Kumar Debormani Sajla Sottoranjon Deborma bai Kai Rohormani Yagulo Kaham Kurungkheno Nukhung Khalai Tongmani Borok Khoroknoino Ungmani Khoroksa Sajuk Phiaba o amchayo samung khlainani mungsa kwrwi ajinani mungsa lama kwrwi wngwi phatar haste Bengaluru ni bagui lamrwio bwsai Sottoranjon Deborma phiaba kwbangma jora wngwi thango na rohoro nukhungo rang puisa na kurungu bihik bai yang ayang buini thani social media Facebook Instagram khulokeno bwsaino nugo bwrirok bai beraijak bwrirok bai kwbagjak mangpli rok amtlikhe bwsaini tomung nugui kha sajagui kha ruwaijagui bukrajukno saka hingke bukrajuk sitebo bono satok pitok khainani chengu bukhukjuk Mukti Debormano amtlikhe bukrajukni satok pitokno soimaya wngwi bo o nukhungni nokhorma phaimani phaidi jeng tabuk puila beremni bwkhago bukhukjuk Mukti Deborma chuno chini camera bwskango bwchawi tamo sai khnarekha puila beremni mangpli naina layano Anbo hingke Mukti Mara ani porse hingke ani para hingke Dokhin Maharanipur hingke angke thamani hingke Mongia Gami wo champlai thama lama kolon tilawo hingke Bilokumani Bosala Sottoranjon bai hingke abono kaham kurikha tonglaikha hingke bosaboti bung kha nukhung kaham kwen tonglai mani hingke jokhon tani bosai phatar hasteo thangge kam phana hin thangka hangke no yoko kam khana thangmani ajagao tabu rang jalokha 3000 baisa 7000 baisa hingke 10000 hingke amsungno hingke aboni poreo hingke tabu apat phatar hasteo thangge no ambini phono nukha status rogrimani puribai futurimani hingke ambini bo phono saka hingke boni bo bhabana hinu hingke nung bufrun tabuk bo jaga apato to nung bor tongmani ga ani ama baba nokon tongo ane tamo jung jalanggai mane nungni mama babu no phaimani ani bukrajuk soro khlai rahma bagai angma phaika status rima bai simin bahai ke ning chongoi na khanin nin chela je kubuni buri bai amtui ko khainai hingke oko abo hingke borok selfie najak tongo hingke ambo screenshot dinari rekha o WhatsApp ri mani no Facebook ro bo tongo rilda hingke ang screenshot dinari rekha Oboni yagulo Mukti Mala Deborma nogo phai sapaika hingke achugui kok salainani tongmani e nokre phaganin man nogo sagari eko ani bosana bo kol khai bo maya kok sakai bo eko wasu kol khai to khai do hingke susop ro khai ro kok si saya ka hamakai hingke susop khai yo blog ni so khiklai yo hingke ambo bin ma babano sama bo khutugo borok bo hin ama hai hinuta hingke ajagao salaipurno 6 mas der jangge talo 6 mas kaya ko borok boritu manile 3 mas seko babui nui phaisingko kok salaimani yagulo o kokno salaimani je borokno taldok jorari jaknai o taldok ni bisingo borok kwtharnake kwthartu wngyakhe kwthayake kwthaya phiaba tabukhe taldok pungyano talthamono Sottoranjon Deborma nogo bwrwi tui phaima bai tabuk bihik hinjaknai belaikheno kha khammanite belaikheno wanajak 6 mas ni yuko 6 mas der dijago tabu mane borok kathana ka bo kathaimano 6 mas ni bisingo
hingke semas ni bare hingke semas parang hingke borok mane chalabo bori nai mano bori bo chalanai mano abo hai kono sauda borok ka abo mane kena ke bezal khaya abo hai kono sau ata no kok sam samani abo khai an boy no biru abo ke asu ke salaiman pore to samani asu purun sau gabon pore no nin besai chla tui fegan de ja tabo an besai bori tu kata tabo am dike salaiman ya golon tui fegana tabo ko salaimani 3 mas ka kha ke 3 mas ko 6 mas kaya ko 3 mas no hi tu bo kata bo bore ka ka chong to mani mile na ni ni no thana ni no tong tong wa khai ke mane bin bokhana wan nai to man ta ke bokhai tu si khai pe kha ke bore tabo obono ang to ka bore kha tong thun ang bo bezar khaya an bosono simino nai thun tabo an besai bori tu kata tabo am dike salaiman ya golon tui fegana tabo ko salaimani 3 mas ka kha ke 3 mas ko 6 mas kaya ko 3 mas no hi tu bo kata bo bore ka ka chong to mani mile na ni ni no thana ni no tong tong wa khai ke mane bin bokhana wan nai to man ta ke bokhai tu si khai pe kha ke bore o facebook status bai simi nong bage sama ka boke kubuni oko mane kubuni buri bai ayang thangai gereng kha amti rokne ko ang miago ang an document nai na hin thanga bo sabo pore na nago hone bini babu ni document no nai na thanga ke apurbo nu ko tan mo kol bos ga nu kha bori tu bata o status ni man bori na no ke ang bo saiman su kata ta bo khai acha nong bo jaga thamani nin bu sain no ko thamani an bo sain no gon daira khabu yo ang thanga tam nu khana ko boro kana khana su lai bori bai tong tong ta ke ang bo saiman kata wi status nu mo bai abo nu mo bai ta ka bi khai su kata ne bo khawo ingke mane nong je nong kuno da sakao jora bono to salia ke obri no sunga ang nang sabo hin sunga ke obri kuno saya an bo je ga jago norok jes kono sun tam sun tai hini hino ke an bo ga jo song phaye hino tam be da khana nai khai hini no norok ba ka ke pele ka bala sa ko bai na hino ke bo bai ka le pa bai dang ba hini ang sakata nong je nong office somoy bo jaga tong mane te norok kuno kak lai kha bahai kak lai ya ko abo salaika parapode bisi ani ama babo no sawoi an thangi bong no ka thangi salaika an tong na hini no thangmani angbo ga boro no nare ga porobo tabuk paithago khuk mukti mala deborma mungsa lama nugya angei tini kok mathumnai rokni biskango bini khas hamani kok sai khna rekha oboni logi logi phainai salo bote bini sajuk o hayongo thangai tongnani bagei mungsasu lama khaimari nai bini sai ungya kheba bini sajukno poririnani tei naikolui kolok kotorkhe borok slamui tisanani bagei bono bwsaini bwkhaktei ma chubanai hinei bo sarmung narokha যদি no amtikhe bwsaini bwkhaktei mungsayaprì sejagya hingkai phainai salo bwsaitei bini nukhungni sakao silchamung rinai mungya kami thanao thangei silchamung rinai ungya kheba kerong raijani lamao himui kerong raijani lamao ma thanai hinai botini saikhnarika chini ti prasha hoda dofao amtikhe bihik tongtutui phano te khoroksa bwrei namarokno kahammokol bai nuglakna hastini sinai nugnai ti prasha lukuroknei jeng kha khayo phiaba tabuk Sottoranjan Debormani nukhungni bwkhaktei bo lamano sainano borok tabuk sungmung kotorongei achai tongruknai tabuk hastini lukurokni thani o koktoma awai ungmani yagolo